Chinga kechi wano mwancho muligereria nigo chiduka chinyinge charokanire kuonia ligori ogosobosi obwase ligori chiringi emiyemo awase umurikeito Vincent Onyancha chinga kechi gare ase eduke yemenene kuonia bintu emimo chobosongo asagenderete kuligereria buna gose obosi obona kibwabere bokugorwa ase ritkoria lero Vincent Onyancha onye konyigwete korwa ase chinseme chotomanyie nara yagenderete ase nsemo yobonchoreria anene ase obonchoreria bwobosi. Mbia mono kurwa sense mwende studio ni gonde eyamase yemo aigase supermarket ya Shifring yogotoka imeye county ya Kisii tiga nkwa ne bono no yomo bole gaiga uyocha kogorobosi atomanyina andake nkia cha karago so gorobosi na kiwano kyokorokwa asevadi Muriondizi TV asa maleda nangore kustamia ombui in fact twabere to gusumbuka senga kire ntambe twabere to kugora obosi 240 mpaka chibando bano 200 lakini watu wakumiria supermarket ya Shifring twanyoro bosibere 100 iko kwa gorobosi ya na gora amasiabere tali omo kwanza ata basi yes maiga mwaro gwanchiro ukoira mange osemba begete amasiare ngo wante koimukia ono maiga sengenje bwa kubono lero iga ndoche ngabantu barabange igo bono to gutakira kuira masimange iga mono leira bere abomo so that nakero montanyore tigana ndenkwana no yomore gaiga nero tatebyo sina hakora gaigo sina no bosi acha korona kyokorokwa ku Lawrence Omosa no ango kora gaiga kera abantu barako ramika bosi bwatirire nekero musike oru Kenyatta atangaza agatebo bosi bwaburo bo ikiremi litukoria rero naro change gojera supermarket to ya Shifring na tabirembiye mono somurari akora maya tigankwa nande no mungino yo bwata masia okoboko gaiga onte byanda kene kiugwete bono bosi bwago yamanaso mugambio ito iketio bosie tuachande kire to kugora 250 tuararanjara igotigo monene abaseni bono gotugusaba serikali yeito iyeli ebintu kamoranje Kenya tole tali ntoli America Kenya tole iyeli ebintu iyeli amaguta chingini iyeli chisabuni na turaji ko bachikura Biya mono. Ande omonchu muligere bono buna nachire ko gotebigo uno kuligere go cha sense meyega amasini garenga mange kolende abantu baikira bange bagorira amasiyo kurwa sense meyega ekerondo chena abantu baikaga na koeneke banyare bakonyo robosyobo asenchira iyo konyara kwenyo rendagera inyorani gago cha maiga yumura ibwense muskuru Kenyatta konyara komukige tambo kirana gote abuna obosibone obochokorwa shiringi miyemo asekolende anseme ndentoro cha amasi asobosiboko shiringi miyemo ndo chena amasi ato sana masia ale okarokoligere atabeke ni masia ya botambe orumwanju muligere obosio bona oboko ni washiringi meyemo akaroto ikirewika ase supermarket yega ya Shifring ninjiko komanya karondo china ndo yomunare ga igomboliri aganitiko sangana intwe tengatene kyakorokwa anda kaserete nabo nkya cha karaseme na kyokorokwa nchenkoro kuwalto bocha oyibonya ncharige siaga nchena igure buya karona etere supermarket na igure report mambingo bosibu agure na chirega na asanyire ntate gosanya no anabere lakini babegete ngatogora obamo igabo no bantangeire kwanya tabiri omukungu ande rusana abane weekend lakini ndoche ngeruse yongo chikoje kubya egakogera bono busia karwa ikiremia na bonko nyara kogolero omukungu na abana baragera at least enchara bono ngo chigosirere na keiro yo minto omugambi ouru no yo minto raira mbiyamane sako yelyo bosie mbiyamano umonju muligere bono buna kwa igure igoto anyare gosanga koroga igase supermarket ya Shifring ni mate buna abwa sole no gwetina ligo lilyo bosi lyabe likogwa igona bokwa yera bwenye robosi bokolende supermarket ya Shifring igona babekire amachiko buna asekire kobwatekana abantu babera bange abo bono baganetyo bosi nigo yabaire kobeka lichiko abwase bateruna obosi omontako mokino bomo igo monto yomo no bosi omo ko reporter ya Ndizi TV masemo kurwa supermarket ya Shifring muyo muchobosonge county ya Kisii iriterane nchenkoro kwa Vincent Onyancha.